Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Ɛ nɛr malä kɛ nhiam, ɛ ruac banɛ liŋ, ɛ derɛ guan ɣöö dee jɛ liŋ ɛ gua. Ca tha̱a̱ŋ nyin ɛnɛ, niɛ kɛ rɔ̱dun kɛ jäpɛ kiɛ Murle, kɛ jɛn Christmas ɛmɛ, kiɛ kɛ jɛn riɛrun kɛnɛ mɛ. Ca lat ni ɣöö cu jäpɛ kiɛ ŋuɛ̈nikiɛn cikɛ rɔ̱diɛn rialikä. Ɛn nɔmɔ banɛ jɛ liŋ kɛɛl, ca jɛ lat kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw tin ci wä, kualɛ go̱r ɛn ɣöö derɛ cop ɛ gɔaa kä nath in kɔn in kɛn ruac ɛmɛ kɛn ɛ liŋ. Ɛn ɣöö jäpɛ kiɛ Murleni, ca lat ɣöö ŋuɛ̈nikiɛn cikɛ rɔ̱diɛn rialikä, kɛ ɣöö dee kɛ naath dee kɛn kɛ mak, banɛ ruac ɛn banɛ jɛ liŋ ɛ gɔaa. Mi ɛ ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Banɛ cu wä rɛy lɛr ɛmɛn ban liŋ. A ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ, ca lat ɛn ɣöö ca ji̱ Jɔŋley jiök ɛn ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn tit kɛ jɛn Christmas ɛmɛ, kiɛ kɛ jɛn riɛrun kɛnɛ mɛ, kiɛ ŋot kɛn ruɔ̱n ɛ ji̱ di̱t, ni ruɔ̱n 2024, ɛ ŋot kɛn ɛ pɛn thi̱n, dee kɛ rɔ̱diɛn tit, kä dee kɛn security, dee kɛn rialikä, kiɛ dee kɛn gaŋ mi ro̱ŋ, dee kɛn rialikä. Kɛ ɣöö ca lat ɛn ɣöö ɛn Murleni ka̱rɛ ruɔ̱mni, cikɛ rɔ̱diɛn rialikä. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ ŋuɛ̈ni ti cop kɛ 600. Ŋuɛ̈ni 600 ɛ tɔ̱, kɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn tin ci kac raar rɛy wec kä Pibor Administrative Area kiɛ wec Murleni, cikɛ kac dɔɔr, kiɛ cikɛ wä rɛy ruɔ̱mni. Kä ca lat ɣöö kɛn diaal ti tetdiɛn tekɛ kɛ mɛc, ca jɛ lat inɔnɔ. Ca ku lat ɣöö nɛnɛ, ca kɛ thiec ɛn ɣöö wä yɛn ni, ci kɛn lat ɣöö wä nɛy kui̱c ɛ wä kä Jɔŋley ɔ, kä Akobo. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö ɛn jäpɛni kiɛ Murle wäkɛ rɛy wec kä Akobo kiɛ wi̱i̱ tin kɔn tin te thiee kɛn gua̱th mi. Ca kɛ thiec gua̱th in da̱a̱n ɛ jiɛn kɛ thi̱n ɛ nɛɛkiɛn kiɛ kua̱rkiɛn kiɛ nath in kɔn in thiee kɛ kɛ. Ca kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn ŋuɛ̈ni wä yɛn ni ɛ nɛɛkiɛn thɔ̱ŋ ɛ mi. Ɛŋu mi wä yɛn gua̱a̱th in diɛn ci kɛn lat ɛ wä nɛy kä Duk County kä Akobo. Ci kuäär ni Nyadak ruac kɛnɛ kua̱r tin ruac kɛ Pibor kiɛ Murle kɛ kui̱ ruac mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kuäär ni Nyadak jɛ ramdan la lɛr la ka lat ci kɛ ruacni kiɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Kä ca jiök nɛnɛ ɛn kuäär ni Nyadak, ci kua̱r Pibor jɛ lat ɛn ɣöö mi wëë tekɛ nɛy ti wä yɛ mak, kiɛ nɛy ti bi wä Akobo bi kɛn ɛ mak. Kiɛ mi wä tekɛ ram mi wä mac wä jɛ yɔ̱t, kiɛ wa raan näk, kiɛ wa gat wa jɛ pec, kiɛ wa yaŋ wa jɛ naŋ. Ɛ nɛy tin la gaat Murleni kɛ Pibor, kɛnɛ tɔ̱ kɛ ji̱ tɛɛra. Ci nɛy mɛt kɛ kɛ, kä ci kɛn te tet kä kumɛ Pibor, ca jɛ lat ɛ nath in kɔn la kua̱r rɛy wec in wi̱ni kä Bɛbor kiɛ kä Pibor. Ca ruac ɛmɛ ca nyɔk lat bä ram mi la kuäär Duk County kiɛ ramdan la commissioner mi la kuäär kiɛ commissioner Peter Lat Jɔr Col, cɛ lat ɛn ɣöö derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ duŋ mi dee kua̱r in kɔn la kua̱r Murleni kiɛ kua̱r in kɔn ruac kɛ Pibor, duŋ mi dee kɛn ŋuɛ̈nikiɛn kiɛ dee kɛn ruac kɛ nath in kɔn tin cɔal kɛ rɔ̱diɛn ɣöö kɛ rebel ti la naath näk kä nak kɛ gaat, kä pɛc kɛ ɣɔ̱k, duŋ mi dee kɛn ruac kɛ kɛ derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö dee dor da̱ŋ rɛw ɛ ti dee kɛn nyieny kiɛ dor in kɔn tin naŋ kɛ nɛɛkiɛn kiɛ tin nak kɛ nɛɛkiɛn. Ci kuäär la commissioner Duk County cɛ jɛ lat ruac mi ce̱tkɛ nɔmɔ ɛn ɣöö derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ duŋ mi dee kɛ luek, kä ɣöö ci kɛn rik ci kɛn dee wä kɛ mi lät kɛn kɛ rɛy wec kä Akobo kiɛ rɛy wec kä South Sudan. Ko kɛn Murle kiɛ jäpɛ gua̱th diaal mɛ kɛn kɛ, kɛ gua̱th diaal kɔn ŋäc kɛn kɛn ɣöö tekɛ ɣɔ̱k kä tekɛ gaat. Ɛn gua̱th mi tekɛ gaat la kɛn ɛ wä bi kɛn ɛ ma̱k kä bikɛ naath bi kɛn kɛ näk bi kɛn gaat bi kɛn kɛ naŋ ten manikiɛn. Ca ruac ɣöö, ca lat ni ɣöö ɛ ruac ɛmɔ puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä Murle kä ɣöö bi kɛn naath bi kɛn kɛ mɛk lɔrä kiɛ bi kɛn kɛ näk. Kä bi kumɛ South Sudan bɛ kɛn ɛ thilɛ mi lätdɛ kɛ kui̱ nɛn in kɔn nak kɛ na. Kɛn Murleni näk kɛ nɛy diaal. Ɛn ram ci kɛn tetdɛ jek mac, ram ci kɛn tetdɛ jek yaŋ, ram ci kɛn tetdɛ jek gat, ram mɔ la kɛn a näk, bi kɛn kɛ naŋ kɛn tin kɔn kɛn jek kä kɛ. Ɛ nyɔk mi ci kɛn raan jek bä tëëkɛ kuak la kɛn a gɛɛt, kɛn tɔ̱ kɛ rik kɔn la̱t kɛ ɛ Murle kiɛ ɛ ŋuɛ̈ni Murleni. Kɛ ɣöö kɛn diaal ti tetdiɛn tekɛ mɛ ca lat ɣöö ruac ɛmɔ ɛ ruac mi dee wä kä naath diaal in kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö kɛ jɛn Christmas ɛmɛ kiɛ kɛ wä naath kä ruɔ̱n ɛ ji̱ di̱t ɛmɛ ci Murleni cikɛ rɔ̱diɛn rialikä ŋuɛ̈nikiɛn ti cop kɛ 600 kɛ ɣöö dee kɛn Akobo dee kɛn ɛ mak kiɛ dee kɛn wi̱i̱ tin kɔn in thiek kɛ Akobo, dee kɛn kɛ mak kɛ ɣöö dee kɛn gaat dee kɛn kɛ kual kɛ dee kɛn ɣɔ̱k dee kɛn kɛ naŋ, kä dee kɛn naath dee kɛn kɛ näk. Ruac ɛmɛ jɛ ruacdan ca lat kɛ ɣöö ci na ruac kɛ kua̱rkiɛn ti la kua̱r Pibor kä mɛn ci kɛn lat, lat kɛn ɛn ɣöö ci nɛy mɛt kɛ kɛ. Ci nɛy mɛt kɛ gaat tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni Murleni kiɛ ŋuɛ̈nikiɛn, kɛ ɣöö la kɛn naath wi̱i̱ näk guäth tin kɔn wä kɛn kɛ näk thi̱n, ci kumɛ cɛ mɛt kɛ kɛ. Kɛn kɛ ji̱ tɛɛra, kä kɛ ji̱ tɛɛr nɛn tin kɔn ti wä kɛn kɛ näk. Ca lat inɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ, di ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath tin kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi